deelt sech. Jo, also mir wossten, dass si eng gutt Golkeeperin hunn. Si hunn net fir näischt déi lescht Matcher zu Null gespillt. Jo, wéi gesot, mir haten de Match dominéiert. Déi éischt Hallschent villäicht e bësse manner, do hunn si e puer méi Chancë gehat, mee d'zweet Hallschent mengen ech haten si ee Schoss an op de Gol an soss ware mir just am Goal. Mee wéi gesot huet nëmmen déi Klengegkeet gefeelt, de Gol. Mee bon, et ass e Gläichspill, mir hunn net verluer bei hinnen doheem, dat ass ëmmer e Gewënn a mir sinn nach ëmmer Éischten, dat heescht mir kënne mam Kapp no uewe hei fortgoen. Soe mer esou, de Racing war elo zum allen zweet Halschent eigentlech besser, kloer, mee déi hat eng fantastesch Golkipperin haut, déi iech haut de Punkt gerett huet, kann een dat esou soen? Jo, jo, also et huet ee gesinn, ech mengen d'Coline, eis Golkippesch, war dat Bescht um Terrain haut, ganz kloer. Si waren, wéi gesot, d'zweet Halschent e bësse besser, jo, si waren, soe mer esou, physesch besser drop wéi mir. Mir waren, wéi gemierkt, déi lescht Minutte ware mer physesch. Jo, ech soen, déi lescht Véierelstonn esou hutt Der. Du mer, also mir hunn nach awer gekämpft bis zum Schluss, mee physesch wéi war scho schwéier zu degmiert, mir ware midd, jo, an dat huet och. Taktesch war der awer top en place, géif ech soen. Jo, also ech fannen taktesch hu mer awer och gutt verteidegt. Mir hunn probéiert eng oder aner Kéier no vir ze spillen, natierlech wéi gesot d'Bee war e bësse schwéier zum Schluss an voilà. Jo, mee mat, ech mengen e Punkt géint de Racing gewënnt net jidderengem oder geléngt net jidderengem. Jo, ech mengen wéi gesot mir sinn zefridde mat engem 0, 0, mee eist Zil war awer nach ëmmer ze gewannen, mee bon, Racing ass awer nach ëmmer de Racing.